processing plant they have นี่คือโรงงานผลิตของเขานะครับ So question, do you think it would be more economical if you just simply drink colostrum instead? ลองคิดดูนะครับว่ามันจะถูกกว่าไหมถ้าแค่ดื่มนมคอเลสเตอรอลนมเหลืองไปเลย Colostrum contains water, vitamin minerals, protein, fat, and even carbohydrate known as lactose. คอเลสเตอรอลมีทั้งน้ำทั้งวิตามินทั้งโปรตีนทั้งไขมันแม้กระทั่งคาร์โบไฮเดรตที่เรียกว่าแลคโตส If you're lactose intolerant, after drinking milk, you'll have diarrhea. ถ้าคุณเป็นคนที่แพ้นมเนี่ยหลังจากดื่มนมคุณก็จะท้องเสีย But our transfer factor contains only pure transfer factor. The lactose has already been removed. แต่ transfer factor ของเราเนี่ยมีแต่ transfer factor แลคโตสถูกกรองออกไปแล้ว So patients who want to try transfer factor and they said, oh, where does it come from? It comes from milk. Oh, I'm allergic to milk. I might have diarrhea. Tell them that lactose has already been removed, so they won't have diarrhea when they take transfer factor. สำหรับผู้ป่วยบางคนที่เราแนะนำให้บริโภค transfer factor แล้วเขาบอกโอ้ยเขาแพ้นมวัวแล้วเขาบอกคงทานไม่ได้แล้วบอกเขาเลยครับว่าใน transfer factor ของเราถึงจะมาจากนมวัวแต่แลคโตสถูกกรองออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นปลอดภัยที่จะบริโภค Do you know what's the equivalent of one capsule of transfer factor in terms of milk? รู้ไหมครับว่า1แคปซูล transfer factor เนี่ยมันมีคุณค่าเท่ากับนมเท่าไหร่ Who knows? มีใครรู้บ้าง 45? No, one capsule is equivalent to how many cc of milk? 1แคปซูล transfer factor เท่ากับนมกี่ซีซี 3 liters? 3 Probably liters. average of 2 liters. และโดยเฉลี่ย1แคปซูล transfer factor เท่ากับน้ำนมเหลือง2 ลิตร cc, that's 2 liters, right? 2000 cc 2,000 So cc just imagine how much is 1 liter of milk in the supermarket? ลองถามตัวเองนะครับนม1 ลิตร In ที่ซู Thailand, เปอร์ that's ตอน how เนี้ย much? ในเมืองไทยเนี่ยขวดละเท่าไหร่ How much is 1 liter of milk in the supermarket? 72 บาท 72 baht times 2 liters, that's roughly 144 144 baht. 200 cc colostrum. Colostrum only, yes. So that's equivalent to 144 baht per capsule. How much is 1 capsule in Thai baht? นะครับตอนนี้เรา transfer factor เป็นเท่าไหร่ครับในเงินไทย How much? 30 บาท 30 baht. So it would still come out cheaper if you take the capsule rather than drinking 2 liters of milk. เพราะฉะนั้น transfer factor 1แคปซูลราคาประมาณ30 บาทเต็มที่นะครับก็ยังถูกกว่าดื่มนม2 ลิตร 144 บาท And besides, the most important thing is Dr. Tan tells the patient to drink, oh, you should go for the high dose to downgrade the tumor. You take 5 capsules 3 times a day. That's how many capsules? 15 capsules a day. If you take 15 capsules a day, how many liters of milk is that? 30 liters of milk. Can you drink 30 liters of milk in a day? นะครับสำหรับผู้ป่วยที่ป่วยหนักเนี่ยเราอาจจะบอกว่าให้ต้องกินแบบมื้อละ5 เม็ดวันละ3 มื้อนะครับ15 เม็ด15 เม็ดเท่ากับนมเท่าไหร่ครับนม30 ลิตรเรากินไหวไหมครับนม30 ลิตรต่อวัน So if you drink 30 liters of milk, you'll have more diarrhea. ถ้าคุณดื่มนมไป30 ลิตรต่อวันก็คงต้องนั่งอยู่บนโถส้วมทั้งวัน That's why this one is recommended and this one is no longer recommended. ดังนั้นก็คือว่าทำไมเราถึงแนะนำให้ใช้ transfer factor และนมวัวและคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ใช่อะไรที่เราแนะนำ Because this one only contains pure transfer factor, you can go at high dose. นะครับเพราะว่า transfer factor ของ For Life มี transfer factor ล้วนๆเพราะฉะนั้นกินเท่าไหร่ก็ไม่มีผลข้างเคียง So transfer factor, as I've said, is not a vitamin, not a mineral, not an herb, not an antioxidant, not a hormone, not a drug. It's the most powerful immune product known to science. transfer factor เนี่ยไม่ใช่วิตามินไม่ใช่เกลือแร่ไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระไม่ใช่ฮอร์โมนไม่ใช่ยาแต่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่ใช้ได้ผลที่สุดทุกวันนี้ Have you seen transfer factor in the microscope? เคยเห็น transfer factor ในกล้องจุลทรรศน์ไหม Using the electron microscope, this is how it looks like. ในกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยนี่คือหน้าตาของ transfer factor It can be divided into 3 segments, segment 1, segment 2, and segment 3. เราสามารถแบ่งมันออกได้เป็น3ส่วนส่วนที่1 2 3 So I'll discuss what these segments are for. Segment 1 is what you call the antigen-specific fraction. ส่วนที่1เรียกว่า antigen specific fraction Antigen-specific fraction, this segment is used as a tag. ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่แบบมีป้ายกำกับ I told you a while ago the blue tag attached to the cancer cell. เมื่อกี้เราบอกถึงว่าไอ้ป้ายสีน้ำเงินที่ติดตัวไว้กับเซลล์มะเร็งจำได้ This is the blue tag attaching to the cancer cell. ไอ้ตัวนี้แหละครับคือป้ายสีน้ำเงินที่ไป
ติดไว้ที่เซลล์มะเร็ง Without this blue tag attached to the cancer cell, the natural killer cell will not attack the cancer cell. So there should be this blue tag attached to the cancer cell in order for the natural killer cell to identify and attack the cancer cell. ไอ้ป้ายสีน้ำเงินที่แปะอยู่ที่เซลล์มะเร็งนี่นะครับมันหมายหัวเซลล์มะเร็งไว้เมื่อเซลล์เพชฌฆาตมามันจะได้รู้ว่าไอ้นี่ถูกหมายหัวแล้วลุยฆ่ามัน All of your forehead are blank. If I place a blue tag here, oh, you have a blue tag, I will attack you. Oh, you have a blue tag, I will attack you. It's easier for the natural killer cell to identify which one to attack, right? เหมือนพวกเราที่อยู่ในห้องเนี่ยนะครับหน้าผากเราไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าคนไหนที่เป็นเซลล์มะเร็งก็ติดป้ายสีน้ำเงินเอาไว้แล้วเซลล์เพชฌฆาตบนเวทีก็จะลงไปจัดการคนที่มีป้ายสีน้ำเงินติดที่หน้าผาก The second segment is what you call suppressor segment. ส่วนที่สองเขาเรียก suppressor segment มีหน้าที่กดการทำงาน It downregulates the immune system. มันมีหน้าที่ปรับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันลงมา Example, asthma. Have you seen asthmatic patient? นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคหอบหืดครับที่ต้องหายใจ Just like that. They have difficulty inhalation and they don't have difficulty exhalation. เขาจะมีปัญหาในการหายใจเข้าแต่ไม่มีปัญหาในการหายใจ Why is that so? ทำไมถึงเป็นแบบนั้น It's because the patient who's asthmatic is able to inhale pollen or dust in which the patient is allergic to. เพราะว่าผู้ป่วยที่เป็นหอบหืดนี่ก็สามารถจะหายใจเอาแบบเกสรดอกไม้ที่เขาแพ้เข้าไป The pollen in which the patient is allergic to will activate the white blood cell in the body, which is called mast cell. เกสรดอกไม้ที่เขาหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ปล่อยเซลล์มาจะประเภทหนึ่งเรียกว่า mast cell And mast cell will secrete histamine, which will cause bronchoconstriction. That's why patients have difficulty breathing. นะครับ mast cell มันก็จะปล่อยสิ่งที่เรียกว่าฮิสตามีนออกมามันก็ทำให้หลอดลมนี่มันบวมขึ้นทำให้เกิดความลำบากในการหายใจ That's why when you have allergy or asthma, what you take? Antihistamine, right? เพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหอบหืดนี่เราก็จะทานยาที่เรียกว่าแอนติฮิสตามีน But if you take transfer factor, because of the suppressor segment, it will tell your white blood cell, do not produce histamine. It's only pollen, it's only dust. It will not kill you. That's why allergic patient or asthmatic patient will have no attacks anymore after taking transfer factor. เพราะฉะนั้นไอ้ suppressor fraction ของ transfer factor มันก็จะไปบอกเม็ดเลือดขาวว่าไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยฮิสตามีนออกมาเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดเขาก็จะไม่มีฮิสตามีนทำให้หลอดลมเขามีอาการอักเสบแล้วก็บวมขึ้นมาทำให้มีอาการหายใจไม่ออกนะครับ The third segment is what you call the inducer fraction. ส่วนสุดท้ายเรียกว่า inducer fraction It creates a general state of readiness. มันก็สร้างให้เกิดอยู่ในสภาวะที่เตรียมพร้อมเสมอ Example, ตัวอย่างเช่นนะครับ anybody who had flu before? ผู้คนในนี้เราเคยเป็นหวัดกันมาแล้วใช่ไหม Have you had flu before? เราเคยเป็นไข้หวัดใหญ่กันมาแล้วใช่ไหมฮะ Oh, very good. How many days are you down in bed when you have flu? ถามตัวเองจำได้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เป็นไข้หวัดใหญ่เราจะนอนป่วยอยู่กี่วัน About a week. A week. 7 days. So usually 5 to 7 days or sometimes 3 days if you have good immune system. โดยปก That's ติประมา true. ณ 5-7 วันยกเว้นถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงก็จะสัก 3 วัน Day 0, you're exposed to the flu virus. After 1 day, your cytokines increase. And it's only at the 3rd day your natural killer cell increase. That's the time you get well, usually after the 3rd day. นะครับนี่ก็คือจำนวนวันนะครับในวันที่2ในไซโตไคน์เราเริ่มจะเพิ่มขึ้นแล้วในวันที่3 natural killer cell ถึงจะอยู่ใน3 วันกว่าๆถึงจะอยู่ในช่วงพีคเพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาอย่างน้อย3 วันถึง 5 วันถึง 7 วันกว่าจะหายจากหวัด But if you take transfer factor, แต่ถ้าเราบริโภค transfer factor เข้าไป on day 0, after exposure of the flu virus, your cytokines increase right away. ในวันแรกที่เรารับเชื้อไข้หวัดใหญ่เข้าไปไซโตไคน์มันก็จะเพิ่มขึ้นทันที So after 1 day, you get well right away. อีก1 วันพอเซลล์เพชฌฆาตมันเริ่มทำงานอาการเราก็เริ่มดีขึ้น It doesn't mean that if you take transfer factor, you will never get sick. มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราทาน transfer factor เข้าไปแล้วเราจะไม่ป่วย You will get sick. เราก็ยังป่วยได้ But if you get sick, แต่ถ้าเราป่วย your recovery will be faster. เราจะฟื้นตัวเร็วขึ้นมาก Just like my daughter, when she goes to school, after coming home from school, she had fever. แล้วเหมือนกับลูกสาวผมนะครับไปโรงเรียนเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนเธอก็เป็นไข้ She'll say, Daddy, I have fever. แล้วก็บอกพ่อหนูเป็นไข้ So I gave her paracetamol and more transfer factor to drink. ผ
ผมก็ให้พาราเซตามอลแล้วก็ให้ดื่ม transfer factor So she's tired, she just go down to bed. เธอก็เหนื่อยนะครับแล้วก็ไปนอ The น following morning, when she wake up, เช้าวันลุกขึ้นหลังจากตื่นนอน how are you, J.A.? ถามว่าเป็นยังไงลูก He said, oh, I don't have fever. I want to go back to school. So all my daughters, zero absent in school. They have perfect attendance. นะครับเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไม่มีไข้แล้วก็ไปโรงเรียนได้เพราะฉะนั้นลูกๆผมทุกคนไม่เคยขาดเรียนเลย Just like me used to be, whenever the aircon is so cold, I have colds and cough right away. นะครับเหมือนผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาอยู่ในห้องแอร์เวลาแอร์เย็นๆเนี่ยก็จะเริ่มน้ำมูกไหลเริ่มไอ But when I take transfer factor now, I never have cough and colds anymore. แต่ตอนนี้หลังจากที่ผมบริโภค transfer factor เป็นประจำเนี่ยไม่ค่อยมีอาการไอไม่ค่อยเป็นหวัดอีกแล้ว My wife used to have very severe sore throat with petechiae on the tonsils. นะครับภรรยาผมเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเจ็บคอแล้วก็เป็นทอนซิลอักเสบบ่อย But now she doesn't have tonsillitis anymore. ๆแต่ทุกวันนี้เธอไม่มีปัญหาเกี่ยวกับทอนซิลอักเสบอีกแล้ว So this is a study about secretory immunoglobulin A. นะครับนี่คือการศึกษาเกี่ยวกับการหลั่งอิมมูโนโกลบูลิน This is an antibody found in the saliva. นี่คือเป็นแอนติบอดีที่พบในน้ำลาย The mouth is one of the dirtiest organ in the body. Sometimes you eat, use your hands and place it in your mouth. So bacteria can get in through the fingers, right? Through the mouth. ปากเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่รับสิ่งสกปรกเยอะที่สุดบางทีเราบริโภคอาหารเราหยิบอะไรเข้าไปเชื้อแบคทีเรียที่ติดอยู่ในอาหารก็ติดมาที่มือเราแล้วเข้าปาก So the first line of defense in our mouth is our saliva, and it has antibody known as secretory IgA. เพราะฉะนั้นประการด่านแรกที่ป้องกันเราในปากเราเนี่ยมันก็คือมีแอนติบอดีที่เรียกว่า secretory IgA So this study was made to determine whether if you take transfer factor, the more transfer factor you have, is there really more secretory IgA antibody in your mouth? การศึกษานี้เพื่อที่จะค้นหาว่ายิ่งเราทานบริโภค transfer factor มากขึ้นเท่าไหร่เราจะมี secretory IgA มากขึ้นไหม So 24 patients for 2 to 5 weeks took Trifactor and Riovida, and weekly salivary collection of the secretory IgA was done. นะครับก็มีตัวอย่าง 24 คนที่บริโภค transfer factor เป็นประจำหลังจาก 2 สัปดาห์เป็นเวลา 2 สัปดาห์นะครับทาน transfer factor trifactor แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 และ 4 ก็ทาน trifactor Riovida Okay, so the blue one is before transfer factor. They measured the secretory IgA, and the red one was after 5 weeks of transfer factor. The red one is the measured secretory IgA after 5 weeks. นะครับสีน้ำเงินก็คือค่า secretory IgA ก่อนที่จะบริโภค transfer factor สีแดงคือค่าหลังจากที่บริโภค transfer factor เป็นเวลา 5 สัปดาห์ Blue before, red after. There was 73% increase in secretory IgA. น้ำเงินก่อนแดงหลังก็ผลปรากฏว่ามีการเพิ่มขึ้นของ secretory IgA 73% Simply translating this before, after, there was more secretory IgA in the saliva. With more antibodies in your mouth, the chances of getting sick is lower. นะครับถ้าให้ดูเป็นภาพเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ความหนาแน่นเท่าไหร่หลังจากนั้นหนาแน่นขึ้นยิ่งมี secretory IgA ในน้ำลายมากขึ้นการที่เราจะเจ็บป่วยติดเชื้อก็จะน้อยลง Statistically, there was significant increase in secretory IgA in as little as 2 weeks, and all of them increased after 5 weeks. นะครับโดยสถิติแล้วอย่างน้อยเนี่ยมี95%ที่มี IgA เพิ่มขึ้นใน 2 สัปดาห์แต่ทุกๆตัวอย่างที่เข้ามาทดสอบมี IgA เพิ่มขึ้นหลังจาก 5 สัปดาห์ทุกตัวอย่าง I made this study as a basis for those who want to try transfer factor. It should be a minimum of 5 weeks. นะครับผมใช้การทดลองนี้เป็นมาตรฐานว่าถ้าใครอยากจะดูผลการใช้งาน transfer factor ควรจะบริโภคมันอย่างน้อย 5 สัปดาห์ So if I have tumor, which I want to downgrade, สมมุติว่า try it for 5 weeks at high dose. สมมุติว่าผมมีก้อนเนื้อที่ผมต้องการจะลดขนาดมันลงไปก็ทาน high dose ทานเยอะๆเป็นเวลา 5 สัปดาห์ After 5 weeks, I assess the tumor regress, the patient feels better, or the patient has lesser pain, the patient was able to sleep well. These are clinical signs of improvement. นะครับหลังจาก 5 สัปดาห์ผมก็มาดูว่าขนาดของเนื้อร้ายเนี่ยมันเล็กลงไหมผู้ป่วยสามารถบริโภคอาหารได้ไหมความเจ็บปวดลดลงไหมแล้วสามารถหลับได้เป็นปกติ นั่นก็เป็นผลทางคลินิกนะครับผลทางคลินิกที่พิสูจน์ว่าการใช้ transfer factor มันได้ผล If there's no clinical improvement, I tell my patient, since there's no improvement, please stop transfer factor. นะครับ Transfer factor might not be for you. ถ้าทานไป 5 สัปดาห์แล้วไม่มีผลตรวจทางคลินิกว่ามีอะไรดีขึ้นเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเลิกทาน transfer factor แต่เพราะ transfer factor อาจจะ
ใช้ไม่ได้ผลกับคุณก็ได้ So I do not force them to take transfer factor if it is not effective for them, because there are really some patients who are not responsive to transfer factor either. นะครับเพราะว่าสำหรับผู้ป่วยบางคนเนี่ยถ้าทานไปแล้วไม่ได้ผลผมก็จะไม่บังคับให้พวกเขากินต่อเพราะมันมีบางคนเหมือนกันที่ร่างกายเขาไม่ตอบสนองกับ transfer factor เท่าที่ควร Okay, next study was on NK cell activity. การศึกษาขั้นต่อไปนี่ก็คือการศึกษาถึงกิจกรรมของ NK cell What is NK cell again? NK cell คืออะไรนะครับ Natural killer cell. Cell Okay, page. everybody's awake ทุ now. กคนตื่น This was 11 years, 3,624 patients of 40 years old and above. นี่คือการศึกษาที่ใช้เวลาถึง 11 ปีกับตัวอย่างผู้ใหญ่ 3,624 คนที่อายุเกิน 40 Result, high NK cell activity, the risk of cancer is low. นะครับผลก็คือว่า NK cell activity หรือประสิทธิภาพ NK cell หรือกิจกรรมของ NK cell เพิ่มขึ้นแล้วความเสี่ยงของมะเร็งต่ำลงมากที่สุด But if the NK cell activity is low, the risk of cancer is high. แต่ถ้า NK cell activity หรือกิจกรรมของ NK cell มันต่ำลงเนี่ยความเสี่ยงของมะเร็งก็สูงขึ้น This is the reason why a lot of patients now have cancer. Cancer is increasing in incidence because a lot of patients have low NK cell activity. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเดี๋ยวนี้ผู้ป่วยมะเร็งมีเยอะมากเพราะว่าผู้คนปัจจุบันนี้เนี่ยมี NK cell activity ค่อนข้างต่ำ If I were to follow, I would want all of you to have low NK cell activity so that I will have more patients. นะครับถ้าผมคิดแบบเห็นแก่ตัวผมก็อยากให้ทุกๆคนมี NK cell activity ต่ำๆเพราะฉะนั้นทุก Just คนก็ kidding จะได้เป็น aside. ผู้ป่วยมะเร็ง Who among you wants to have high NK cell activity? ใครอยากจะมี NK cell สูงๆบ้าง Good. There you go. Those who did not raise your hand, you will become my patient. คนที่ไม่ได้ยกมืออีกหน่อยก็มาเป็นคนไข้ผมขอบคุณครับ So percentage increase activity of NK cell. Those who took regular transfer factor increase their NK cell activity by 103 to 204%. นะครับเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นของ NK cell activity เนี่ยคนที่ทาน NK cell ทาน transfer factor regular ก็เพิ่มขึ้น103กับ204% The advanced trifactor 283% increase in NK cell activity. advanced trifactor เนี่ยก็เพิ่ม NK cell activity 283% And the best product, the plus 437% increase in activity. แล้วตัวที่เจ๋งที่สุดคือ plus นะครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ NK cell ได้ 437% Interleukin 2, that is the injectable Bafficode that I was talking about, 5,000 per injection, that's probably increasing 389% in activity. interleukin 2นี่ก็คือไอ้ตรงที่บัฟฟิโซนที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับครั้งละ 5,000 เหรียญ150,000เนี่ยก็เพิ่มได้แค่ 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ This is a study by the Journal of American Nutraceutical Association, 7 years, done on more than 400 ingredients. นี่คือการศึกษาของ Journal of American Nutraceutical Association กว่า 400 ผลิตภัณฑ์นะครับ Here are the top 8 ingredients. นี่ก็คือ1ใน8 top 8นะครับ top 8 Have you heard of noni juice before? รู้จักน้ำลูกยอใช่ไหมครับ Oh, they only have 15% activity, that's why it's very low. น้ำลูกยอให้ได้ 15% Do you have products here that contain aloe vera? น้ำว่านหางจระเข้ What company is that? บริษัทอะไรครับ Do you have Forever Living here? Do you have Forever Living here? I know, in the Philippines it's very famous. Forever Living, their product contains a lot of aloe vera. ในฟิลิปปินส์มีบริษัทที่ชื่อ Forever Living นะครับเขามี product เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากว่านหางจระเข้ Oh, it's only 15%. ก็มีแค่ 15% ทำให้แค่ 15% Beyond compare the other products, our trifactor advance is 283% and the plus is เมื่อ 437%. เปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ย Trifactor Advance ของเราให้ 283% และ Plus 437% Once again, does this translate to better activity of the natural killer cell indeed? นั่นหมายความว่ามันทำให้มี NK cell activity ดีขึ้นใช่ไหมครับ So this Russian, Dr. Kishilevsky, made a study of the anti-tumor or cytotoxic, meaning killing effect of the natural killer cells. ดร. ไคเซเลฟสกี้นี่ก็ศึกษาผลการทำหน้าที่ของ killer cell What Dr. Kishilevsky did was, he put these tumor wells, he put 60,000 natural killer cells in each of these wells. 60,000 natural killer cells each. ก็ในหลุมทดลองนี้ครับเขาใส่ NK cell เข้าไปในแต่ละหลุมเนี่ย 60,000 เซลล์ And then he add transfer factor regular in this well, transfer factor advance in this well,
plus in this well and interleukin in this well. The different wells have different activity. นะครับแล้วเขาก็ใส่ transfer factor advance plus และ interleukin เข้าไปในแต่ละเซลล์ต่างๆกัน Then he placed the tumor cells or the leukemia cells, 30,000 on each of these wells. แล้วเขาก็ใส่เซลล์ลูคีเมียสัก 30,000 เซลล์เข้าไปในแต่ละเซลล์ที่ว่า After 48 hours of incubation, they will measure how many leukemia cells are killed. หลังจาก 48 ชั่วโมงเขาก็มาวัดว่าไอเซลล์ลูคีเมียจำนวนเท่าไหร่ที่ถูกกำจัดออกไป So after 48 hours of incubation, percent of natural or the cancer cells killed are the following. นะครับหลังจาก 48 ชั่วโมงก็คืออัตราของการที่เซลล์มะเร็งถูกฆ่าไปดังนี้ครับ Using the regular transfer factor, half of them are killed after 48 hours of incubation. transfer factor classic เนี่ยหลังจากตรงนั้นเนี่ยเซลล์จะถูกฆ่าทิ้งไป 55% Our advance killed 69% of the tumors after 48 hours of incubation. advance สามารถจัดการได้ 69% But look at the plus. 97% killed after 48 hours of transfer factor incubation. plus สามารถกำจัดเซลล์ลูคีเมียทิ้งได้ถึง 97% That's how effective it is. นั่นก็คือประสิทธิภาพของมันนะครับ Because of this study, it is now a law in Russia that transfer factor is available in their hospital pharmacy. จากผลการศึกษานั้นทำให้ในรัสเซียเนี่ยมีกฎหมายอนุญาตให้ใช้ transfer factor รักษาผู้ป่วยมะเร็งในโรงพยาบาลได้ Would you like also that it's available in the pharmacy in Thailand? อยากให้มันมีในร้านขายยาในเมืองไทยไหมครับ Oh, you're knocking your head. If it's available in pharmacy in your hospital, you won't have business anymore because the pharmacy will have the business. You won't have direct selling พยัก business หน้า anymore. เห็นด้วยนะทำเป็นว่าไปนะครับถ้ามีขายตามร้านขายยาแล้วเราจะหากินยังไง It's also available in the PDR, Physician's Test Reference in the US. transfer factor ถูกตีพิมพ์ใน PDR ด้วยนะครับในสหรัฐ So now I'll be talking about evidence-based. Is there really evidence that transfer factor is effective? เราพูดถึงหลักฐานการพิสูจน์ทางการแพทย์เนี่ยเรามีผลหลักฐานพิสูจน์ไหมครับ We doctors, before we write a prescription in our prescription pad, ในฐานะแพทย์เนี่ยก่อนที่เราจะเขียนใบสั่งยาเนี่ย it has to be evidence-based, meaning it is based on scientific testing that it is effective. เราจะต้องมีหลักฐานพิสูจน์ประสิทธิภาพมันก่อนนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีหลักฐานยืนยันว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ใช้แล้วได้ผลจริง When a new drug is discovered, it is tested on 1,000 patients taking the drug and 1,000 patients taking placebo. Placebo meaning there is no drug component, it is just powder capsule. เวลาเขาค้นพบยาใหม่นะครับเขาก็จะทดสอบกับผู้ป่วย 1,000 คนนะครับด้วยยาตัวนี้และอีก 1,000 คนก็เป็นพลาซิโบก็เป็นยารวมเป็นแป้งเฉยเป็นแป้งเป็นน้ำตาล And after 1 month or so taking the drug, they will measure, oh, this is really indeed effective. That's the time they will say that it is effective. หลังจากทดสอบไป1 เดือนเขาก็จะมาวัดดูว่าประสิทธิผลมันเป็นยังไง There are now, it's not 11, but already 15 doctors in the advisory board. You know Dr. Kalmakosnad, he was here last June, right? นะครับตอนนี้ใน advisory board เรามีอยู่ 15 ท่านแล้วนะครับดรมาคอสแล้วก็เพิ่งมาเมื่อเดือนมิถุนายน 2 of them are even oncologists, Dr. Townsend and Dr. Guest. ดรทาวสันกับดรเกสนี่ก็เป็นแพทย์มะเร็งเช่นกัน So now, talking about levels of evidence, level 1 evidence meaning randomized controlled trial or RCT. นะครับระดับของหลักฐานที่ปรากฏนะครับระดับที่ 1 ก็คือ RCT randomized control trial ก็คือว่าเกิดผลขึ้นจากตัวอย่างที่เราควบคุม When a scientist will test a drug on 1,000 patients, when I say RCT, the one who made the research does not know which patient is taking which drug. นะครับในวงการแพทย์ในเวลาเราทำการทดสอบเนี่ยเวลาเราพูดถึง RTC เนี่ยผู้ป่วยไม่รู้เลยว่าตัวไหนเป็นยาไม่ใช่ยา Because there's a little bias if the researcher knows which patient is taking which drug. Oh, you're taking the drug. Oh, that's effective. Oh, you're taking the placebo. That's not effective. ผู้วิจัยเองก็ไม่รู้นะครับว่าคนไหนใช้ยาจริงคนไหนใช้ยาหลอกเพราะฉะนั้นถ้ามีใช้ยาถ้าเขารู้เนี่ยมันจะเกิดการเข้าข้างกันทันทีแต่ถ้าเขาไม่รู้เนี่ยเขาจะวัดผลได้จริง But if it is randomized, the researcher doesn't know which patient is taking which drug, so there is no bias. แต่ถ้าเป็นการสุ่มลงไปเนี่ยผู้วิจัยเองก็ไม่รู้ว่าใครใช้ยาจริงใครไม่ได้ใช้ยาจริง So that is level 1. If it is level 2, it is non-randomized, meaning the researcher knows which patient is taking which drug. ในระดับที่ 2 คือ non-RTC นี่คือนักวิจัยเนี่ยจะรู้แล้วว่าใครใช้ตัวไหน Level 3 meaning expert opinion. I'm an expert, so I would say you take the drug because that's effective. นะครับระดับที่ 3 ก็คือเป็นความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ
ก็คือสมมติผมเป็นผู้เชี่ยวชาญผมก็บอกว่าทานตัวนี้เพราะผมรู้ว่ามัน Your ใช้ได้ผล neighbor who took the drug and found it to be effective, that's just basing on personal testimony. เพื่อนบ้านเราที่ใช้ตัวนี้แล้วได้ผลนั่นก็เป็นผลประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้น Categories of recommendation, supposing there are 10 doctors making the drug, 75% of them agree that the drug is effective, that's category A. ถ้า category A หมายถึงว่าสมมุติว่ามีหมอ10 คนแพทย์10 คนใช้ยานี้อยู่แล้วถ้า 75% เห็นด้วยว่ามันได้ผลเราเรียกว่า category A Category B is controversial ก็ category B ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ controversial and do not take the drug if it is category C because it is not effective. ถ้า ข้อ3 category C ก็คือไม่เห็นด้วยเพราะอย่าไปใช้ตัวนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ผล When a new drug is discovered, they try it in the laboratory. That's what you call phase 1. นะครับเวลายาตัวใหม่ถูกค้นพบเนี่ยเขาก็จะทดสอบมาในห้องแลบเฟส1 After it is effective in the laboratory, they try it on animals, dogs, cats, rats. That's phase 2, animal study. ในเฟสที่2เนี่ยเมื่อหลังจากได้ผลในห้องแลบอินวิโทรมาแล้วเนี่ยเฟสที่2เขาก็จะไปทดสอบกับสัตว์ After which they try it on human study, and that is phase 3. หลังจากทำกับสัตว์ทดสอบกับสัตว์ไปแล้วเนี่ยก็จะมาที่เฟส3ก็คือทำการทดสอบกับมนุษย์ So the study that we're looking for is level 1, category A, and phase 3 study. นะครับเพราะฉะนั้นผลวิจัยที่เราต้องการก็คือ1 category 1นะครับ category A level 1 แล้วก็เฟส3 Who are first timers here? ใครเป็นคนที่มาวันนี้ครั้งแรกบ้างได้ยินฟังครั้งแรก All of you are already members of For Life. พวกเรานี่เป็นผู้จำหน่ายหมดแล้วใช่ไหมครับ Or nobody is just afraid to raise their hands. ไม่ต้องกลัวนะครับยกมือไม่เสียอะไร Thousands have already used transfer factor and found it to be effective. Question: Is there anybody who should not be given transfer factor? คำถามก็คือว่ามีคนนับพันที่ใช้ transfer factor แล้วได้ผลคำถามก็คือว่ามีใครไหมที่ไม่ควรจะได้รับ transfer factor Do you know who should not be given transfer factor? รู้ไหมครับว่าใครที่ไม่ควรบริโภค transfer factor So some of you already know. Some doctors do not want to give transfer factor นะครับหมอบางคนก็ไม่ได้อยากให้ transfer factor กับผู้ป่วย because if patients get well, we don't have patients anymore. ถ้าผู้ป่วยดีขึ้นก็ไม่มีผู้ป่วยให้รักษาก็ไม่มีจะกิน I made this same lecture 2 years ago in a hospital. เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็บรรยายเรื่องนี้ในโรงพยาบาล All my audience are all doctors. ผู้ฟังของผมเป็นหมอหมดเลย And one of the doctor, who's a family med physician, แล้วก็หมอหนึ่งคนในนั้นก็เป็นแพทย์ประจำบ้าน she has this 8-year-old patient who goes to her admitted in the hospital every month. เธอมีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นเด็กอายุ8 ขวบซึ่งไปหาเธอแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุกเดือน Admitted because of acute exacerbation of asthma. นะครับที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะมีอาการของโรคหอบหืดอย่างรุนแรง After my lecture, she added transfer factor as a treatment for her asthmatic patient. หลังจากฟังผมเนี่ยเธอก็เริ่มเพิ่มให้ผู้ป่วยได้กิน transfer factor เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาโรคหอบหืด The next time I saw her, she said me, "Oh, Alex, you're bad. Look at my patient. She did not come back to me anymore." ครั้งต่อไปเธอเจอผมบอกอเล็กซ์คุณแย่มากเลยคนป่วยคนนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มาหาเราอีกแล้ว The patient did not have asthmatic attack, and the grandmother went to For Life office to buy a lot of transfer factor. She said it's cheaper rather than being admitted in the hospital. นะครับคนป่วยนั้นก็ไม่ได้ต้องมาหาหมอต้องมาเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วเพราะเกิดอาการหอบหืดเฉียบพลันไม่มีแล้วเพราะคุณย่าแทนที่จะมาซื้อจากคุณหมอใช่ไหมครับก็ไปที่ออฟฟิศ For Life แล้วก็ซื้อของที่ For Life ซึ่งราคาถูกกว่าซื้อจากโรงพยาบาล Yes, that's true. We may have lose some patients. As a matter of fact, I have one male patient who is undergoing chemotherapy. จริงอยู่นะครับว่าเราอาจจะต้องสูญเสียคนไข้ไปบ้างโดยเฉพาะอย่างตอนนี้ผมมีผู้ป่วยคนหนึ่งที่กำลังรับเคมีบำบัดอยู่ The wife of the patient had a parotid tumor here. ภรรยาของผู้ป่วยนั้นก็มีเนื้องอกมีมะเร็งที่แก้ม Since the husband is undergoing chemotherapy, I gave transfer factor plus to the husband. เพราะว่าสามีเนี่ยมาทำเคมีบำบัดผมก็เลยแจกจ่าย transfer factor plus ให้กับสามี I do not know that the wife was also taking secretly the transfer factor of the husband. ผมก็ไม่รู้หรอกว่าภรรยาแอบเม้นของสามีไปกินด้วย After 1 month, the wife came to me, "Look at my tumor, it's gone." หลังจาก1 เดือนภรรยากลับมาก็มาบอกดูสิเนื้องอกก้อนเนื้อตรงนี้มันไปแล้ว And definitely, I told them, "Okay, I won't operate on you anymore." เพราะฉะนั้นผมก็บอกโอเคละผมก็ไม่ผ่าตัดคุณแล้วตอนนี้
Because of that, I lost operation because of transfer factor. เพราะว่า transfer factor เนี่ยผมก็เลยอดได้ค่าผ่าตัดอันนั้นไป But the wife was very happy because she was not operated and she referred more patients to me. แต่ภรรยาคนนั้นก็มีความสุขมาก เพราะว่าเธอไม่ต้องผ่าตัดเธอก็เลยส่งคนไข้มาให้ผมอีกเยอะแยะไปหมด So the same question, which patient should not be given transfer factor? คำถามหนึ่งก็คือว่าแล้วผู้ป่วยคนไหนล่ะครับที่เราไม่ควรให้ transfer factor Transfer factor cannot be consumed by organ transplant patient. นะครับ transfer factor เนี่ยไม่ควรจะให้ผู้ที่มีการเปลี่ยนอวัยวะบริโภค So you might have known some kidney transplant patient. Where does the kidney come from? Other patient. แล้ว So เราอาจจะรู้จักผู้ป่วยบางคนนะครับที่มีการเปลี่ยนไตนี่มาจากคนอื่น after the patient received the kidney from other patient, หลังจากผู้ป่วยคนนั้นได้รับไตจากคนอื่นมาแล้วเนี่ย the transplant surgeon will give immunosuppressive drug. นะครับศัลยแพทย์ก็จะให้ยาที่กดภูมิเอาไว้ It is intention so that the immune system will be suppressed. It will not reject the transplanted kidney. มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าภูมิคุ้มกันต้องถูกกดเอาไว้ เพื่อที่ร่างกายจะไม่ปฏิเสธอวัยวะที่เอาไปใส่ And here you are being a good Samaritan or good neighbor, good friend. Oh, you should take transfer factor. It's very good for you. แล้วด้วยความปรารถนาดีของเรานะครับอยากให้เขามีสุขภาพดีก็ไปแนะนำ transfer factor ให้เขาทาน And the patient, being a good friend, took the transfer factor. แล้วผู้ป่วยก็เป็นเพื่อนที่ดีเชื่อเราอีกก็กิน transfer factor เข้าไป After taking the transfer factor, the immune system gets activated and recognized that the kidney is foreign and rejected the kidney. หลังจากทาน transfer factor เข้าไปแล้วภูมิคุ้มกันก็ตื่นตัวขึ้นมาใหม่ เราค้นพบว่าให้ไตหาไตนี่ไม่ใช่ของกูมันก็เริ่มปฏิเสธ So whose fault is it? แล้วตกลงแล้วเป็นความผิดของใครครับ So please don't give it to organ transplant for that matter, kidney transplant, liver transplant, bone marrow transplant, because they are given immunosuppressive drugs. นะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับถ้าไปเจอผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะมาไม่ว่าจะเป็นตับเป็นไตเป็นไขกระดูกเนี่ยอย่าให้ transfer factor กับเขา But mind you, a lot of these patients die from severe sepsis or severe infection. นะครับแต่ผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนอวัยวะไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตจากการติดเชื้ออย่างรุนแรง The immunosuppressive drug will suppress the immune system, and a lot of them is very prone to sepsis or infection. นะครับเพราะว่ายากดภูมิเนี่ยมันจะกดภูมิคุ้มกันเขาไว้แล้วพวกเขาก็จะเป็นมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออย่างรุนแรงค่อนข้างมาก Do you have a question, sir? มีคำถามไหมครับ เท่าที่อ่านใน PDR เขาบอกว่ายังไม่มีการวิจัยชัดเจนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะแล้วห้ามไม่น่าใช้ transplanter He read from the PDR they state that there's no clearly indicated study saying that administration of transfer factor is not recommended for organ transplant. Yes, there is no, but it is better to stay safe. ถึงแม้ว่าจะไม่มีการระบุไว้ในนั้นนะครับแต่ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า Otherwise, if you give it and the organ transplant gets rejected, the patient will blame it on you. เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ไปแล้วร่างกายเขาปฏิเสธอวัยวะที่เปลี่ยนถ่ายเข้าไปเนี่ยพวกเขาโทษเราอยู่ดี So it's better to play safe. เพราะฉะนั้นเอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า Does that answer your question, sir? ตอบคำถามไหมครับ Okay, thank you. ตลอดชีวิตเลยว่าที่ทานไม่ได้ For the rest of their life As long as they're taking immunosuppressive drug because of a kidney transplant, definitely for the rest of their life. Unfortunately, they cannot take transfer factor. ตราบใดที่ยังทานยากดภูมิอยู่นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยก็คือตลอดชีวิตครับ So kidney transplant patient cannot be your customer. เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนถ่ายตายไปแล้วเป็นลูกค้าเราไม่ได้ แล้วคนที่ตั้งครรภ์อยู่ครับ What about pregnant women during pregnancy Can a pregnant woman drink milk? คนเป็นตั้งครรภ์ดื่มนมได้ไหมครับ Definitely yes. Transfer factor comes from milk, so it says yes. ก็ถ้าผู้หญิงสตรีที่มีครรภ์นะครับทาน transfer factor ได้เพราะถ้าเธอดื่มนมได้เธอก็ทาน transfer factor ได้ So pregnant women transfers immunity to the baby through the milk. แล้วผู้หญิงที่มีครรภ์เนี่ยในที่สุดเธอก็จะต้องส่ง transfer factor ให้ลูกผ่านน้ำนมของเธอเอง You'll notice that pregnant women taking the transfer factor, Riovida or the plus, will have more milk and the baby is even healthier. สังเกตเลยนะครับถ้าผู้สตรีที่มีครรภ์ใน transfer factor plus ทาน Riovida ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยจะให้น้ำนมมากขึ้นแล้วก็จะมี transfer factor ให้ลูกมากขึ้นลูกที่เกิดมาก็จะเติบโตขึ้นมามีสุขภาพที่ดีขึ้น
Is your label here restricted with, not restricted to pregnant women? yes Just the same in the Philippines. นะครับ It's also placed there that it is restricted for pregnant women because they don't have study. นะครับ The ฉ same ลาก in the Philippines. ฉลากในฟิลิปปินส์ในประเทศไทยเหมือนกันว่าเด็กสตรีมีการห้ามบริโภคอย่างอื่นกับผสมขวดมันคือมัน But practically we know that this is safe for pregnant women. นะครับแต่โดยวิทยาศาสตร์แล้วเรารู้ว่ามันปลอดภัยที่สตรีมีครรภ์จะบริโภคได้ ที่เมื่อกี้บอกว่าปลูกถ่ายไตใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนถ่ายไอ้โบนแมโลเนี่ย ไขกระดูก บางทีมันไม่ต้องกินยากดภูมิไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยครับ ครับ อาจจะผ่านไป5 ปี10 ปีเนี่ยครับพอจะทานได้ไหมคำถามที่1นะครับคำถามที่2ถ้าทานไม่ได้ แล้วเราไปทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นที่เพิ่มอิมมูนเหมือนกันแต่ไม่ใช่มาจากเนี่ยครับทานเฟอร์แฟกเตอร์เงี้ยมีผลเสียครับ Okay. For bone marrow transplantation, they'll need to take immunosuppressor forever, like to take for 3 years, 5 years, and then the doctor stop immunosuppressor, can they take the transfer factor? If not, what if they take other products, other supplements that boost immune activities? Would it do any harm to the patient? As long as the patient has already stopped the immunosuppressive drug, they can take transfer factor. ตราบใดที่ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ให้หยุดยากดภูมิไปแล้วสามารถทาน transfer factor ได้ Okay, let's go to the first study. กับ more questions หมายความว่าเราไม่ควรใช้ทรานสเตอร์ในขณะที่ใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ครับ That means we should not use transfer factor while being administered steroid. Steroid, yes, you can. กับ steroid ใช้ได้ It's even anti-inflammatory. It can enhance the effect of the anti-inflammatory agent of the steroid. นะครับมันสามารถช่วยลดอาการอักเสบของสเตียรอยด์ได้ครับ ป่วยที่ฟอกไตนะคะ What about patient who undergo dialysis? Very good. Give transfer factor, trifactor advance. ดีมากครับให้ transfer factor advance เลย I have some patients undergoing dialysis, and after a few months of taking transfer factor advance, the patients start urinating, and she did not have dialysis anymore. ก็ผมก็มีผู้ป่วยนะครับที่จำเป็นต้องฟอกไตเป็นประจำแล้วหลังจากให้บริโภค transfer factor advance ประมาณ 2 เดือนเนี่ยเธอก็สามารถถ่ายปัสสาวะได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปฟอกไตอีก How many capsules? The usual dosage, I'll talk about the dosage in the last part. เดี๋ยวในส่วนสุดท้ายจะพูดว่าจะเล่าให้ฟังว่าจะทานเท่าไหร่นะครับ Now let's go to the first study, although it's only level B category, level 2 category B, TB patient. เราไปดูในการศึกษาเลเวล2 category นะครับผู้ป่วยวัณโรค Is TB prevalent in Thailand? เมืองไทยยังมีวัณโรคอยู่ใช่ไหมยังมีครับ No, you see babies with TB, children with TB, you just palpate the neck area. If you palpate lymph node here, that's primary complex TB. นะครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยถ้ายังมีวัณโรคอยู่ให้ดูในเด็กนะครับยังมีตรงที่คอ Elderly patient, they have weak immune system, they're also very prone to TB. สำหรับผู้ป่วยที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถติดเชื้อวัณโรคได้ง่าย Mind you, TB is very contagious. If I am TB patient here, I just cough one and all of you will already be infected. เชื้อวัณโรคนี่ ติดต่อได้ง่ายนะครับสมมุติถ้าผมเป็นผู้ป่วยวัณโรคเนี่ยผมแค่จามหรือไอเข้าไปเนี่ยคุณอาจจะติดได้ทั้งห้อง According to Dr. Fabre et al., it is effective in treating TB patient. ดรฟาเบรนี่ก็เป็น transfer factor ที่สามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งวัณโรคได้ดี Complicated measles. นะครับมีโซ่นี่คืออะไรโรคอะไรโรคหัด You've seen measles patient, babies. เคยเห็นเด็กที่เป็นโรคหัดใช่ไหมครับเด็กออกหัด Once it becomes complicated, a lot of babies die from severe measles complication. หลังจากโรคหัดที่ถ้าเป็นมากๆแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ Measles is caused by what? Virus, bacteria, or fungi? นะครับโรคหัดนี่มาจากอะไรครับเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อรา Very good. It's caused by virus. นะครับเป็นไวรัสนะครับ In the Philippines, during the rainy season, ในฟิลิปปินส์ในช่วงฤดูฝน one very notorious virus is particularly dangerous. It is carried by a mosquito. I don't know if you have it here. It's called dengue. นะครับก็ You also ไข้เลือดออก dengue? นะครับไวรัสเชื้อไวรัสไข้เลือดออก Oh, good. We have the same problem. It's Okay. rainy season. Rudo Dengue phone. is prevalent. ไข้เลือดออกก็ระ It's บาด carried by this mosquito.
นะครับจากไอ้ So once you see dengue patient, you have friend relatives who have dengue, the platelet starts to go down. ถ้าเราเจอผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกนะครับเม็ดเกล็ดเลือดก็จะเริ่มลดลง Please give transfer factor plus right away and you'll see the platelet go up. เราแนะนำให้บริโภค transfer factor plus ทันทีเราจะเห็นเลยว่าเกล็ดเลือดมันจะเพิ่มขึ้น Do not wait till the patient is already bleeding severely, it's already in the ICU, the patient will definitely die. อย่ารอจนกระทั่งผู้ป่วยเริ่มเลือดออกนะครับแล้วก็ต้องเข้า ICU อีกไม่นานก็จะตาย Start transfer factor while the platelets still going down. เริ่มให้ transfer factor ในขณะที่เกล็ดเลือดกำลังเพิ่งเริ่มจะตก So transfer factor is particularly effective in viruses. transfer factor เนี่ยจะใช้ได้ผลมากๆในกรณีที่เป็นเชื้อไวรัส CVD stands for cardiovascular disease. CVD ก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจ How does this happen? มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ The number one killer is not cancer, but it's heart attack. Heart attack. ฆาตกรหมายเลขหนึ่งไม่ใช่มะเร็งนะครับแต่เป็นโรคหัวใจวาย And the cause of heart attack is actually infection of the inflamed arteries. สาเหตุของหัวใจวายเนี่ยมันเกิดจากการติดเชื้อของหลอดเลือดที่อักเสบ And the 6 most common microbe associated with cardiovascular disease is cytomegalovirus, hepatitis A virus, herpes simplex virus 1 and 2, chlamydia pneumonia, and H. pylori. เหล่านี้ก็คือว่าเชื้อโรคที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดหลอดเลือดและหัวใจนะครับ cytomegalovirus, hepatitis B, herpes simplex viruses 1 กับ 2 chlamydia pneumonia แล้วก็ pylori. If you take transfer factor, you will prevent this infection and you will prevent infection of the inflamed arteries and you will prevent heart attack. ถ้าเราทาน transfer factor ไปเราจะสามารถสกัดกั้นเชื้อเหล่านี้ได้แล้วก็ไปหยุดยับยั้งไม่ให้เกิดการติดเชื้อแล้วไปยับยั้งไม่ให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดและทำให้ลดการเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ Have you heard of dementia? เคยได้ยินคำว่า dementia ไหมครับ What is dementia? dementia นี่คืออะไร Senile, เริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้ forgetfulness. เริ่มหลงลืมความ Yes. จำเสื่อม I can tell you a story. There was a doctor, husband and wife in our country. ผมเล่าให้ฟังมีแพทย์คู่หนึ่งสามีภรรยา The male doctor was driving. คุณหมอผู้ชายก็กำลังขับรถ In the parking lot, the wife, also a doctor, came down and said, "Okay, you may do like that." นะครับแล้วคุณภรรยาก็ลงมาจากในลานจอดรถก็ลงมาแล้วก็โบกรถให้สามี Afterwards, the car went to the home. หลังจากเสร็จแล้วรถก็กลับไปที่บ้าน The husband called the wife, "Where are you? Why are you not at home?" ภรรยาก็โทรคุณหมอก็โทรไปหาภรรยาถามว่าเธออยู่ไหนทำไมยังไม่อยู่บ้าน The wife said, "You crazy? You left me in the parking lot." ภรรยาก็บอกว่าจะบ้าหรือเมื่อกี้โทรไป The ถอยรถ husband แล้วก็ forgot ทิ้งเขาไว้ที่นั่น that. The husband forgot that the wife was doing like that. คุณหมอสามีลืมไปว่าเมื่อกี้คุณภรรยาก็ลงไปโบกรถให้ถอยออกมาได้ก็ขับกลับบ้าน We were in the airport one time with the husband, and the husband was standing along with in the trolley of the luggage in the airport. วันหนึ่งผมไปอยู่ที่สนามบินนะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนดูไอ้สายพานที่เอากระเป๋ากลับขึ้นมา I approached him and I said, "Why are you standing there for so long?" ผมก็เดินเข้าไปถามว่าทำไมยืนอยู่ตั้งนานหากระเป๋าไม่เจอ He told me he forgot which bag he carried. เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าเขาเอากระเป๋าใบไหนมา Maybe after a long time, they will be facing each other, husband and wife, and they will say, "Who are you?" บางทีสักวันหนึ่งสามีภรรยามาเจอกันแล้วถามว่าคุณเป็นใคร I hope it does not happen to you with dementia and Alzheimer's disease. ผมหวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นกับพวกคุณนะครับ dementia กับโรคอัลไซเมอร์ And the main cause is actually infection that may cause neurodegenerative disease. Simply to say, infection of the brain can cause dementia. สาเหตุก็คือการติดเชื้อในสมองนะครับซึ่งมันจะสามารถทำให้เกิดความเสื่อมของเส้นประสาท So if you take transfer factor, that prevents infection, cure the disease, and that prevents dementia. เพราะฉะนั้นถ้าคุณทาน transfer factor เข้าไปเนี่ยคุณจะป้องกันการติดเชื้อแล้วต้องป้องกันการเกิดโรคความเสื่อมของประสาทแล้วก็ทำให้ไม่เกิดโรคความจำเสื่อม One dreaded disease again is stroke. stroke นี่ก็คือโรคพวกเส้นหลอดเลือดตีบรถแตก It's difficult to have stroke. You get paralyzed, you stay in bed for life. เวลาที่เราหลอดเลือดแตกเส้นหลอดเลือดในสมองตีบนี่ก็จะเป็นโรคอัมพาตอัมพฤกษ์อัมพาต The main cause of stroke is inflammation of the central nervous system. นะครับ
สาเหตุของ stroke หรือเส้นโลหิตในสมองแตกก็คือการอักเสบของระบบศูนย์กลางของระบบประสาท So if you take transfer factor, you prevent inflammation of the central nervous system, you prevent stroke. เพราะฉะนั้นถ้าเราทาน transfer factor เข้าไปเนี่ยเราป้องกันการเกิดการอักเสบของระบบประสาทส่วนกลางทำให้ไม่เกิดโรคหลอดเลือดเส้นเลือดในสมองตีบ So preventive is still better than an ounce of prevention is still better than a pound of cure. นะครับการป้องกันเพียงน้อยนิดยังดีกว่าการต้องมารักษาอย่าง Don't wait till you have stroke and you're already bedridden, probably it's hopeless. อย่ารอจนกระทั่งเรามีปัญหาสุขภาพมีหลอดเลือดตีบเราถึงจะทาน Next study is on juvenile rheumatoid arthritis. นะครับก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับโรครูมาตอยด์ของเด็ก Rheumatoid arthritis is usually a disease of the elderly, right? Old people. รูมาตอยด์ไรติสโรคปวดข้อและโรคข้อเนี่ยนะครับจะส่วนใหญ่มันจะเกิดกับผู้ป่วย But how come it affects juvenile young people? แล้วมันมาเกิดกับเด็กกับผู้วัยรุ่นได้ยังไง Actually, juvenile rheumatoid arthritis is an autoimmune disease. จริงๆแล้ว juvenile rheumatoid arthritis เป็นเรียกว่า autoimmune disease It's very young patient. Their immune system will secrete an antibody against the joint. So they have arthritis of the joint at a very young age. นะครับผู้ป่วยจะเป็นคนที่อายุน้อยร่างกายมันจะปล่อยแอนติเจนออกมาที่อะไรนะข้อนะครับทำให้เกิดมีอาการ What I've told you, the middle segment, which is the suppressor segment, will suppress the immune system not to create antibody against the joint. So patients with juvenile rheumatoid arthritis will be cured. อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่าใน transfer factor เนี่ยช่วงกลางเนี่ยมันจะเป็น suppressor transfer factor มันจะทำให้ปล่อย suppressor ออกมาไม่ให้ร่างกายเนี่ยปล่อยสารออกมาที่ทำลายข้อตัวเอง So transfer factor trifactor advance is very good for autoimmune diseases. transfer factor advance เนี่ยดีมากสำหรับโรคต่างๆที่เรียกว่าโรคในกลุ่ม autoimmune What other autoimmune diseases do you know? โรค autoimmune อื่นๆที่เรารู้จักมีอะไรบ้างครับ Have you heard of SLE, systemic lupus erythematosus? รู้จัก It's an SLE autoimmune ใช่ไหมครับ disease. SLE Psoriasis in the โรคสะเก็ด skin, เงิน severe attack, very itchy. Give them transfer factor advance. โร It's คพว very กนี้ good ครับ for them. ให้ transfer factor advance ดีมาก Female cystitis. นะครับโรคอะไรเอ่ย Female cystitis. For short, in layman term, that is UTI, urinary tract infection. นะครับก็เป็นการติดเชื้อในท่อปัสสาวะ So a lot of ladies here might have experienced recurrent urinary tract infection. You've tried all the oral antibiotics and it does not work. คุณสุภาพสตรีเดี๋ยวนี้หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ในการติดเชื้อในท่อปัสสาวะเนี่ยนะครับก็ลองแอนติไบโอติกยาปฏิชีวนะไปแล้วยังมากมายแต่ก็ยังไม่ได้ผล Until the doctor has to shift you to IV antibiotic and it does not work either. It keeps on recurring. จนบางทีแพทย์ก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะผ่านการให้ผ่านเส้นเลือดนะครับก็ยัง My ไม่ wife ได้ is ผล an obstetrician gynecologist นะครับภรรยาผมนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ and she told me this secret that what she adds to her patient with recurrent UTI is transfer factor plus. ภรรยาผมซึ่งเป็นสูตินรีแพทย์เนี่ยนะครับความลับของเธอก็คือเธอให้ transfer factor กับผู้ป่วยที่มีปัญหาติดเชื้อในท่อปัสสาวะ After she added transfer factor plus to this patient, her patient never come back anymore. หลังจากเธอได้จ่าย transfer factor plus ให้ผู้ป่วยของเธอแล้วเนี่ยผู้ป่วยคนนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย Another is chronic active hepatitis. นะครับอีกอันก็คือ chronic active hepatitis ก็คือตับอักเสบ Hepatitis is dangerous because of hepatitis B infection. hepatitis หรือไวรัสตับนี่อันตรายเพราะไวรัสตับบี Once you have hepatitis B, หลังจากที่คุณติดเชื้อ hepatitis B นะ after 15 years, หลังจาก15 ปีผ่านไป you have 30% chance of having liver cancer. คุณมีโอกาสประมาณ 30% ที่จะเป็นมะเร็งตับ When you have liver cancer, พอคุณมีเป็นมะเร็งตับ after 6 months, you are 6 feet below the ground. หลังจาก 6 เดือนคุณก็อยู่ใต้ดิน 6 ฟุตตา That ยแล้ว makes hepatitis B dangerous. นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไม hepatitis B มันถึงอันตรายนะ That's why you should get vaccinated against hepatitis B. เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ hepatitis B I went through the Medline abstract in the internet. There are many studies on transfer factor.
ผมเข้าไปใน Medline Abstract ของในอินเทอร์เน็ตนะครับมีการศึกษามากมายเกี่ยวกับ transfer factor As a matter of fact, there are more than 3,500 studies. แต่จริงแล้วนี่คือมีประมาณ